وإذا كان غادي تسوالين أزول في اللوان تزمر ثنوان اللي يقولن قطن جديد قطن بوساقي غادي اللي ووال من غاونيد المايسترو دو كور يعني رئيس الجوق الجساك ونبنادم أتفهمن باللي سي لو سيرفو ذا اللاغ نبنادم اللاغ نبنادم تكوموندينا كل كور نبنادم تكوموندينا كل جسم نبنادم ذا شو غا اللاغ غير يوساد يوث بواط ومن قلا بواط كرانيان قرضوي بنادم يكتواخذ من سيغس مثل الحاجة داخل وقرضوي بنادم قول غيس بطبيعة الحال يعني لاتنسيون داخل لبواط كرانيان اتسالير دينو من سمبا ليبرتنسيون انترا كرانيان عين ريلينس داخل تبواط غير لبواط كرانيان يزمر هذه اللي تسيلير اون تيومور دو سيرفو يعني ورم المخ يزمر هذه اللي تسيلير اون هيموراجي يعني هذه اللي نظام داخل ويزمر ذا غن هذه اللي اينو من قار ليدروسيفالي نا ذمان يكتسيلين سداخل ذغا امكان يعلم بنادم بلي يسعى المشكله كي باش يديرو حار طفيف باش يخدم اك ليماج غيكلاقن داغن بوشوث الاعراض يك مشاعن ليبرتونسيون انترا كرانيان دا شوث السبات ليبرتونسيون انترا كرانيان اما ريلي تشخيص بوطنكي وداغن اما ريلي العلاج يخدم يعني الشريقه مقران يعني غوند افونسي المجال كير امير لا تكنولوجي تجديد تسمح باش يعني بنادم اذ يخدم لوبيراسيون وتقرا على السهوله دا شو هي لوبيراسيون سيلي تسف سي سانت سواطاس وفي سوسيت وبنادم اذ يقال الشغاليس الخدمينس ان شاء الله دغا باش نهضر راكو في تمثال كي غادي لينا البروفيسور كمال ابو عيطه تيقول لنا بروفيسور شيف سيرفيس سبيسياليست اون نيروشيرورجي يعني جراحه الاعصاب شيف سيرفيس في السبيطار نشرشال دغا بلا العضيل اضرح باغيس بروفيسور ابو عيطه كمال السلام عليك السلام دكتور تواتي يعطيك الصحة قبل العرضية كنا غتسم كثير باللي وزات شيف سيرفيس لا نيوروشيرورجي سبيطار نشرشال لا نيوروشيرورجي جراحة الأعصاب وطاس العملية الجراحية يتخدمض بالخصوص السنوات غير إنغولا بروفيسور بوعيطة والسنة كي عدان الوسائل الإعلام تهضر طاس يعني غا فين يتخدمض السبيطار نشرشال نوتامون يبث العمليه تسجدت يكتسو خدمن السيرفيس اكير وقبل يعني غنهضر الهضره في ليبرتونسيون انترا كرانيان افون دو بارلي دي ليبرتونسيون انترا كرانيان تخدم من اوبيراسيون من قار لا شيرورجي ايفي يعني تخدم ما باراسيون فلغ بنادم نتا ويغينالا اي ني با انستيزي يعني يزمر دي يهضر يذون يزمر دي بوجي يفاسنيس يقجرنيس ونتسا اثان يعني اوبيراسيون يمي تخدم من اوبيراسيون افلاريس بروفيسور بوعيط سي فري بور كومونسي اون فوا بارلي دو شيرجي في مي افون دو بارلي دو شيرجي في il faut expliquer que le cerveau le مخ تاع الانسان il y a des zones dans le cerveau il y a des zones fonctionnelles c'est-à-dire chaque zone elle a une fonction il y a une zone qui est responsable c'est le langage c'est elle qui nous permet de parler et il y a une zone qui est responsable c'est la motricité il y a trilinem bougiou et il y a d'autres zones qui sont responsables et chaque zone a une fonction قرض بروفيسور بوعيطه بلي الاغ بنادم ديك الساطاس يمكن كل مكان يسعى الخدمينس يمي كل مكان الى مكان عليه كوموندين ثيكلين بنادم الى مكان يكتكوموندين اولين بنادم الى مكان يكتكوموندين يعني يمارس البنادم يعني كل مكان يسعى الخدمينس ولا الغور خير بروفيسور بوعيطه اي دونك شاك انديفيدي parmi nous c'est à dire mon organisation fonctionnelle dans le cerveau elle est différente de la vôtre Donc, quand on a une tumeur, quand on a une tumeur dans le cerveau, quand la tumeur elle touche la zone qui est responsable, c'est la fonction, ou bien on a la tumeur dans la zone de fonction, nous, qu'est-ce qu'on fait? On ne fait pas la chirurgie classique. La chirurgie classique, c'est quoi? C'est d'endormir complètement le malade, trotte sous anesthésie ou dès l'amalie. Anesthésie générale. Anesthésie générale ou t'achil le haba adik. Bachat Fahmen, oui, d'accord, il dit soit l'un de card billy, mais il a, yani l'opération, l'aide, comme quoi on a guir, anda. يعني بنادم يتواليس نغم كون اكسبيسياليزين يعني غي يسمع نغي ثيكلينا الحاجة وتخدم ما لاباراسيون يعني مزيخ
des choux en position, yani en mode éveillé. Des choux, le ménès en mode éveillé. Le ménès, il se met l'amorine ou l'tilera sous anesthésie générale. Il se met à l'yéli, yani de l'fatanig là, yani ou l'hinera. وكل واحد خدم ما سابراسيون ما الا تحكون مكاش الحاجه اديفين ما ينايا وني داقلي وتوالي غاده يسمى تحكون امكاني ووالي ما الا ويسلالا تحكون امكاني يعني نسمع بروفيسور بايطا دونك في الحاله في لا سيتياسيون نورمال نديروا له لا شيروجي سوز انستي جينيرال مي كونت لا زون كونت لا تيمار حبه هذيك في لا زون فونكسيونيل نديروا لها حنا لا تكنيك نسموها لا شيروجي اي في سي كوا لا شيروجي اي في سي لو مالاد اون لو رامين Pendant l'intervention, on le prépare avant l'intervention et on aura des psychologues, des orthophonistes avec nous. Il y a des tests à faire avant. C'est un travail d'équipe. C'est un travail d'équipe. C'est un test des tests faits avant l'intervention et pendant l'intervention et après l'intervention avec les psychologues et les orthophonistes. Fil amalia qui fait un dérouf l'amalia, on ramène le malade, on va l'endormir un petit peu. في البداية لأنه ما يتقارب لابخي ميديكاسيون ستادير ويقانا كامل ذا شو البداية استفخي مخرا باش بولانسيزي باش تساعدي لاباريا لاكيغ ومن قارا قولي من بنادم سيتي بتيت انستيزي ان انستيزي اللي تخليه يرقد في الانستيزي هذاك نديرو حنايا نديرو الانستيزيون نفتحو نحيو له القوقعة على اللوس هذاك العظم هذاك ومن بعد كي نوصلو على الغشاء Richard, la dure mère avec elle, qui enveloppe le cerveau, ne donne pas le malade. Le malade, il se réveille, le malade, et à partir de là, que nous aussi le cerveau, et c'est la tumeur, on commence à faire l'intervention. Quand on commence à faire l'intervention, le malade, il est réveillé complètement, c'est-à-dire, il est conscient, il parle, il bouge, on lui demande à parler, il parle, on lui demande à bouger les mains. Ism le هدف professeur Bouaïta, il met خدمه l'opération en position éveillée, يعني en mode éveillé. Amodin ou hinala. كون وي خدمه مي سيرفو غولاريس. ميلا ثنا ما سيد هضر ادي هضر. ما بثنايا يعني ثنايا ثنا ما بوجي وافوسيك ادي بوجي افوسيس بوجي راداريك ادي بوجي راداريك. دونك il est éveillé. Il est guiné là. Le but. Ça c'est mieux. Est-ce que il y a le tarab? Oui, d'accord. Il dit soit il est ou qu'il est dénué. C'est pas possible. Ah mais ben demain quand tu as ça, tu as même les instruments de chirurgie, Golaris, le cerveau-inus. Oui, qu'il est dénué là, ça va, je suis bien. Quand c'est vrai, quand on arrive sur le cerveau lui-même, le malade il sent rien du tout. Mais il sent rien. Il sent rien du tout. On enlève la tumeur, il sent rien du tout. Mais quand on arrive sur l'os et sur la peau, là, le malade va sentir beaucoup. C'est pour ça qu'on l'endort un petit peu avant et à la fin de l'intervention. Mais voilà, on dit l'amélie est éveillée. On dit l'amélie est éveillée pour respecter les zones fonctionnelles du cerveau. C'est-à-dire le malade qui n'a opéré ou pas, il a un problème de langage, il a un problème de motricité, il va rester comme ça après l'intervention. Il s'appelle maintenant ce professeur Bouaïta. Ce que vous dites là est vraiment lourd de sens. Alors, quand on parle de mail là, on fait une opération classique. Ils se mettent belak après l'opération, benadem ni ouhedrala, ils parlent pas. C'est même voilà, ouhedrad ouhedrala, belak toshim, un coin, yani gagnan, ouhedral benadem mail là, ou ils sont là, belak toshim, d'agnan, un coin, gagnan, awali. بصح ما الى ايفيي اون بلان انترفونسيون يعني وهنا راه الحاله يا كيف زمرم السينيم ما الى تواليض ما الى وبلي بوزي دي كيسيون يل فو ريبون وزيت راسوري يعني تبعدم اف يمكن كيف يقعنان يعني سي سا لو بيت دو لا شيرجي في في العمليه نو اون ستيميل لي زون فونكسيونيل Quand on stimule les zones fonctionnelles, on va déterminer. On dit que la place est responsable à la drague, elle est responsable à la motricité, elle est responsable à la fiction, elle est responsable à la sensibilité. Donc, on a fait l'amélie, on a arrêté. Donc, il t'arrête, on a fait l'amélie. C'est-à-dire, vous le touchez même pas. Vous les évitez. On l'évite pendant l'intervention. Et quand on l'évite, on va le garder après l'intervention. Formidable. La chose qui est en train de faire, l'amélie est en ومن قال لا شيروجي إيفيي سوا خدم ولا غور إيكوردان نار حاشا لادولت نو لا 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 شيروجي إيفيي إل سو في شي لونفون إي إل سو في شي لادولت أون ألجيري أون لا في كو شي لادولت
غير العظام القران ماشي غير غير يعني نعم، chez les غير غير enfants, الدم. je pense qu'il y a un seul cas qui a été fait ici en Algérie, à Mustapha, c'est un enfant. Mais le reste, puisqu'il y a, il y en a quelques-uns qui font la chirurgie EVI en Algérie, on n'a pas beaucoup, mais on le fait chez l'adulte. Chez l'adulte. ضغار بروفيسور بوعيطه غنغلق لا بارونتيز غير لا شيروجي اي في ونفتح لا بارونتيز يعني ونفي غادي لا بارونتيز بيسك اون فا بارلي دو سيرفو عندنا هضر في في ليبرتونسيون انتراكرانيان بروفيسور بوعيطه بنادم انا وليدينين جي ان مال دو تيت تيريبل صغير قراح وقروي دام قران اسيني بساليا بالك سي دي سيفالي بالك سي تون ميغرين سافا باسي هادي روحو قراح غير بصح ما الا اقرا حقي يلفا يفا اون اوغمونتون يعني دون لو طون و يتصغر دائما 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 يا هل ترى نزبر و تقرقر انا قاد بصح نزبر نخمم باللي ثلا الحاجه قروين بنادم يا كيك شوز دون سيرفو بروفيسور بايطا سي فري لي بيرتونسيون انتراكرانيان سي كوا لي بيرتونسيون انتراكرانيان اون ا لا بواط La boîte crânienne, notre boîte crânienne, c'est de l'os. C'est de l'os, c'est de l'os. Hein? À l'intérieur, elle est inextensible, c'est-à-dire on ne peut pas augmenter. Elle n'est pas élastique. Hein? Elle n'est pas élastique, sauf chez l'enfant, mais chez l'adulte, elle est fermée, elle n'est pas élastique. À l'intérieur, il y a un cerveau. Le cerveau, il baigne, il rentre dans les mains. Ou à l'intérieur, il y a des... le liquide céphalo-rachidien. Le liquide céphalo-rachidien, où il y a des vaisseaux, des artères et des veines à l'intérieur. Quand la pression... Quand on met quelque chose dans le cerveau ou là, dans la boîte crânienne, ça fait augmenter la pression dans la boîte crânienne. C'est ça qu'on appelle l'hypertension intracrânienne. Ouais. N'importe quoi, on l'ajoute, c'est le trauma. هذه يسالي لا تونسيون سداخل وقروي انا بنادم دغا بروفيسور بوعيطه غير لي بروسيسوس كي اكسبونسيف يعني الحوايج كي غيك تسالين سداخل بوالا غير بنادم دون لا بواط كرانيان لا الاورام لي تيمور وي الاورام اما ديني الاورام زعما ديني حميده انا خبيثه يعني مالين او بينين هكا شرغ ديني في لي تيمور كي سيريبرال Donc, comme on a dit, quand il y a une hypertension intracrânienne, il faut penser à quelque chose dans le cerveau. La chose la plus fréquente dans le cerveau, c'est le tumeur cérébral. Mm-hmm. Et dans les tumeurs cérébrales, ça dépend le siège de la tumeur, ça dépend la nature de la tumeur. Il y a des tumeurs bénignes, il y a des tumeurs malignes. Mm-hmm. Quand la tumeur elle est maligne, elle donne des signes cliniques rapides et l'évolution, ça va être rapide. Ah, ça c'est très important. Thqard bayla la tumeur l'warmagir il a khabith yani c'est une tumeur maligne iglan kolla gna bnadem yisma li symptom lhoun yani très vite yani sur'a tham qrant c'est ça sogawl bsah mayla c'est une tumeur bénigne à s'avancer bsah s'laqal s'laqal ça prend des années et des années dghar hadra ki dabra le plateau nhadr da les gliomes لي تيومور غير اكتسيفينس داخل بوالا غن بنادم اون بلان سيرفو يغ غور بنادم اللي قاعدين 50 يسقوا سن العمريس شي لا بيرسون دو بليس دو 50 ans يعني يل دون لا ماجوريتي دي كات قارن بلي سي دي تيومور مالين اي واش او بوكو Les gliomes, c'est vrai, quand on prend le cerveau, il y a deux types de cellules. Il y a les cellules qu'on appelle les cellules gliales, il y a les neurones. Les neurones, c'est les informations et tout ça. Et les cellules gliales, c'est des cellules qui nourrissent les neurones. Et quand la tumeur elle vient de cellules gliales, on appelle les gliomes. Dans les gliomes, il y a deux types. Il y a les gliomes bénins, c'est le grade 1 et presque 2 qu'on appelle. Et les gliomes malins, c'est le grade 3 et le 4, les glioblastomes. Mm-hmm. Le glioblastome, c'est le vrai cancer du cerveau. C'est le cancer le plus méchant du cerveau. Et l'évolution, elle est rapide. Et quel que soit on fait chirurgie, radiothérapie, chimiothérapie, l'évolution, même après l'intervention, le malade peut survivre une année, deux ans, au maximum trois ans. Le pronostic est sans danger. Est réservé. Le professeur Bouaïta, les milliards de cellules se dans le chalaya, se dans le bois de l'homme, et les milliards de cellules, qui se sont dans le bois de l'homme, les cellules, qui se sont dans
les cellules neuronales, on va dire les cellules gliales. Mais il a la tumeur, les cellules gliales, on va dire le gliome. Et le gliome, dans la majorité des cas, c'est un cancer. Ou c'est un cancer, il y a un peu de temps. ولا يعني خاصو لما منو فات يدير وقت يسبل لك الحلول ذا شور ما الا دون ان ستاد تارديف يعني المستقبل وموضيني غاست كوميم ريزيرفي بروفيسور بوعيطه نهضر دا في لي تيومور غير لان ذا غن نوع النظام لي تيومور وما نكون وي لي تيومور دو لا باس دو كرام يعني ايديوسان يعني ثم بودا ولا بولاغ بنادم غرسن اين من قال لاغلونت ايبوفيزير يعني لي تيومور كي كلاني الغده يجي من قال ليبوفيس وغير اسم يا اين من قال لادينوما برولاكتين باش نفهم مليح عطاس تلاوين غادي تسوالين ثولا سعان بالك اون انفيرتيليتي يعني ولا شندريا انا غاعطل ايثيلين ندريا سعان بالك اي فكير كي ما نسن سعان العدن شهر تروح هنا مينوغي وسبينس لورمون اغير يدي تسسم لا غلاند اغير من قال ليبوفيس لا دينوم ابرولاكتين يما تخدم مش خص بوطن اغير يعني ام كي تسيلي واش خص بوطن اغير ومن قال لو ديغنوستيك كومون فو فات لو ديغنوستيك دو لا دينوم ابرولاكتين تري بيان نو لي لي لا غلاند ايبوفيزال سي تين غلاند كي نو اندوكرين ال سيكريت نيف هرمون اي بارمي لي هرمون سي لا برولاكتين. Et quand on a une tumeur au niveau de la glande hypophysaire, on dit que c'est un adénome hypophysaire. Et quand il touche les cellules responsables, c'est la prolactine, on dit que c'est un prolactinome. Le diagnostic, d'abord, le diagnostic, il est clinique. Et après, il est biologique. Et après, il est radiologique. Comment faire le diagnostic? Quand on a une femme avec une aménorrhée, la hada tahas sharia, trohla, ou la tahbassilha. Quand on a le hlib, une galactorrhée fisderha. Quand il y a une prise de poids, هذا نبدو نخمو في نخمم يعني الدياغنوستيك غير من قار يعني سي دي سي لي كيورونت ان تي بو في لا غلاند ديبو وعند لا بيولوجي يا بري يا ان بيل هرمون على فات سي ان بيل هرمون كومبلي نلقاو باللي لا برولاكتين في الدم طالع بزاف يا بري كيس كيل فو فير بوسكو انا سيسبيكتي سي ان ادينوم الفو فير نيران نيران سيريبرال كي نو مونتر كيل يا ان تيمار او نيفو دو ليبوفيس زغا بروفيسور بوعيطه اتاس تلاوين اكسان لا دينو برولاكتين غير وسعان اون انفيرتيليتي يعني عطل لي ثيلين الدريا وتسقوا هذه العمليه ياكير كتسيرين الا العلاج الدواء ذا شو لانت الحالات عند اطلاق العمليه وتسقوا هذه كي ميديا كي دينير بلي فوالا غتسلي مالاغي واكسيتيرا مثولا انظر الملف ناغي الفولي ثيرابوتيك بلي العمليه تغال تسهل سواطاس تساوي اللوندوسكوبي هاد النظر في الاسم من بعد غير اللي نهضر دا في تيومور الا داغن انه من قال لي دروسيفالي ذا شو لي دروسيفالي لي دروسيفالي سي كوا انا دي توت الير كون يا اني هايبرتونسيون انتراكرانيير كونت اون في ان سكانير اون تروف كو لي فونتريكيل سون ديلاتي ذا شو لي فونتريكيل ذا يعني ذي مكوان يقلان فرغن سداخل بوالاغن بنادم يمكن كي قلنا فرغن ومن قال لي فونتريكول يتسيركولي ديك السن يونو مان ومن قال لو ليكيد سيفالو غاشيديان يكشتاين دي سيلولا كير مي لا الا بلوكاج امانكير والحونه راه كي يقلق الحال يسون بلوكي وخدمن اون هيبرتونسيون انتراكرانيال اولا روش ليدروسيفالي سي فري كوم فوز افي دي يا دي كافيتي دون الفونت كون ابل فونتريكيل دون لو سيرفو Dans la situation normale, sa taille elle est normale. Et quand il y a une maladie ou il y a un obstacle pour le liquide céphalo-rachidien, le ventricule se dilate. Et quand il se dilate dans le cerveau, il augmente la pression. Et quand il augmente la pression, on aura une hypertension intracrânienne, on aura des symptômes. Mm-hmm. On fait un scanner, on voit. Et on fait une IRM, on trouve qu'il y a une hydrocéphalie. Dans ce cas-là, il y a un traitement à faire. Le professeur Bouaïta, pour les symptômes, وقبل نزل لانيماسيون 3D ثم زوالوث لي سيمبتوم تهضر دا فقراح يعني لي بارتونسيون بلاد ما يسعى لي بارتونسيون كول لاريس سي كون اون بريزونس دون هيبرتونسيون انتراكرانيان يعني لي سيمبتوم لي بلو كومان يعني الاعراض كتسيرين سواطاس يعني
la douleur C'est vrai. céphalée, c'est tout. Non, il y a les céphalées, il y a autre chose, mais le plus important, c'est les caractéristiques des céphalées. Les céphalées de l'hypertension intracrânienne, c'est des céphalées qui sont intenses. Ouarin, il dit au sabah, Le matin. le bon matin. Il se met même bled, mais écoutez, moi j'ai toujours mal à la tête le matin, sans pour autant il y a une tumeur du cerveau. Non, quand on a des céphalées comme ça, matinaux, chaque jour matinaux, il faut penser à l'HSC. C'est pas normal, parce qu'en général, les migraineux, quelqu'un qui a une Il migraine dit que et c'est tout la ça, migraine. c'est toute la journée. Oui. Mais quand on a une hypertension intracrânienne, les céphalées d'abord sont matinaux. Elles sont rebelles au traitement. T'as-t-il un paracétamol? Le prend paracétamol Même le avec jour. le paracétamol, les deux Ça moustiquaires, cède pas. ça ne cède pas. Ça cède pas. Ça calme et ça ne disparaît pas. Ça calme un petit peu et ça reprend. Et après, il y a le malade, il a envie de vomir ou là, il trilla complètement. Et Et c'est ça. quand le malade est trilla, il est soulagé complètement. Les céphalées, ils vont disparaître. La vision, est-ce qu'elle ne change pas, Yannick? Il y a le malade, il dit, quand il y a les encéphalées, il dit que je vois flou. Je vois flou. Flou, et parfois même, il voit double. D'accord. Il voit double de deux côtés. Donc, Donc, l'arabe il fait de l'arabe parce que c'est les symptômes. Mais il a eu le il parle pas chez le médecin. ouais. Mais il a eu ces symptômes-là, il a eu l'arabe à guérir. D'ailleurs, pour voir le médecin. T'as d'autres céphalées, les Voilà. nausées, il y a des sans le vomissement. Est-ce que c'est une tumeur? Non. C'est C'est l'hydrocéphalie, là, l'hydrocéphalie aïn mera. animée. On a aïn mera, ça reste un point d'interrogation. Dra, bechet sa elle-même des choix. Qu'est-ce que vous faites? Qu'est-ce qu'on fait quand il y a une HSC? Le premier examen à faire, c'est faire une IRM cérébrale. Une IRM cérébrale. Faire une IRM cérébrale. Des fois, par manque d'IRM, dans le cadre de l'urgence, on fait Un scanner. un scanner, et on voit s'il y a quelque chose au scanner. Et après, on va demander, ça reste l'examen fiable, c'est l'IRM cérébrale. L'IRM cérébrale. Oui. Mais cela, la coulée, l'IRM cérébrale, bien un accident de voiture, ou bien il y a un traumatisme du crâne, il y a un acolyte, mais la catch comme une hémorragie intracérébrale, un hématome Oui, mais extradural. quand il y a un traumatisme crânien, c'est différent. Ça rentre dans le cadre d'un traumatisme Un crânien. traumatisé. On fait un scanner d'emblée. Quand le malade, et on a la PIC. Il y a un appareil qui mesure la pression intracrânienne qu'on la place chez le malade après le traumatisme et on calcule combien la pression dans la tête. Et à partir de là, il y a nos collègues, les réanimateurs, parce que le malade sera traité soit par les réanimateurs et le neurochirurgien en même temps. Il y a une procédure à faire et il sera traité après le traumatisme crânien. أكار بروفيسور كمال بوعيطة وقبل ما نكمل لمسلي ذاك أنت بع الوحيد لانيماسيون 3D ثامزورث ألغ بنادم يزقاد ستاخل يوث تبواط ومن قال بواط كرانيان نسمى لدنيني باللي ألغ بنادم دد ساغ سلحوين الجسان بنادم نسمى لدنيني باللي ألغ بنادم ذكس نغي سوفنا سلي سيلول نغ تيلا جورين البنيان لي سيلول اكين قرصن لي نورون لي نورون اكير لان زاسن لي سيلول نيرنين ومن قار لي سيلول جليال إمير لي سيلول جليال اكير تكوينن 90% بولاغ نبنادم 50% لي تومور نغ تحبوين اكتسيدين سداخل بولاغ نبنادم نغ لي تومور دو سيرفو تسيدين على حساب لي سيلول جليال اكير نقرصن لي جليوم اينو من قار لي تومور سيريبرال تحبوين اكتسمغاين سداخل بولاغ نبنادم زمرنت ادخل قنت يرم كان بولاغ نبنادم احليشو من قار لي زيميسفير سيريبرو احليشو من قار لو سيرفلي نغدغن لو ترون سيريبرال نسبة لدنيني باللي
تيحبوينه غير يكتسم غاين داخل البواله غنا بنادم نهار لي تيومور سيريبرال تسم خلفنت على حساب مكان عند مغيد تحبوي ثغير مع لا لوكاليزاسيون النوع تحبوي ثغير مع لو تيب دو لا تيومور وذغن الوعره تحبوي ثغير مع لو دوغري داغريسيفيتي لان خلال العوامل بلاك يتساعدن ثيلين تحبوينا كي ومن قال تيومور سيريبرال السبة تحقنيث وتبانالا من هضرت افلي سيمبتوم نغ الاعراض بوطناكيغ لا تيومور سيريبرال تم خلفنت على حساب الحجم نغ لو فوليوم دو لا تيومور نغ ثمغر لا تيومور ام كوان عندي الزكا نغ لو سياج وذاغن ميلا سنانوث دين دين يعني لا فيتيس دو ديفلوبمون ثلاثة الأنواع الأعراض زمرنا دينير ثم زوالوث ليبرتنسيون انتراكرانيان يعني ميل الضغط يقوس داخل قروي بنادم اشتاقي تسكت سوق راحو قروي نغو من قار للسيفالي وذا غن يزمر الحال أذيلين إيريران نغ لينوزي وذا غن يزمر الحال بنادم اسكودينس أذينقص نغ تروبل فيزيويل إلا داغن من قار لي كريز ديبيليبسي نار خلال لي كريز يكحكنن أعصاب نبنادم وداغن زبرنا دينين خلال الأعراض نار لي سيمبتوم يكسعن العلاقة على حساب أمكان أن تسيلي لا تيومور أكيغ يشخص بوطن أكيغ نخدم بو لو دياغنوستيك لو سكانير وقروي نساق على بين نتحبو ثاكيغ ولا يفكن أمكان عندي ثلا وذاغن لان وندا إلاق دير من سما ليغام نار ليماجري با ريزونانس مانيتيك ليماجري با ريزونانس مانيتيك كي دينا البروفيسور بوهيطا دنسات هذا يفكن لو ديagnostic دو سيرتيتود ما إلا نعولاش لا الحاجة قروي نبنادم أكين سوالي كل دا يساعدوا هذا شو كنا نقارد باللي وأمد النفاة أطان أثيدنا في الوقتيس بلا ما يلحق على خطرش بلوس on trouve la maladie très tôt plus le traitement est efficace professeur Bouaïta نهضر طاف لي تيومور دو سيرفو نهضر طاف لي دروسيفالي نهضر طاف لي هايبرتنسيون انتراكرانيان لي الخلال بوطانين يدي تساكن دي ميتاستاز او نيفو دو سيرفو يعني الكونسير تصفط الجهه النظام ماشي قول الغيس ذا شو إذا من في داوين الولاغ نبنادم يا هل ترى التعامل ياك لا ميتاستازاكيف رايلين قول نبنادم نسى كيف كيف يعني التعامل نون اون اوتر تيومور بريميتيف رايلين يعني سادير كالي لا كونديتا تونير فيزافي دون تيومور كي سديفلوب او نيفو دو سيرفو ولا اون ميتاستاز سيريبرال لا كونديتا لي لا ميم mais elle est un peu différente dans le sens que quand on a une tumeur, elle est bénigne. Quand la tumeur elle est bénigne, c'est quelque chose de bien pour le cerveau, on fait l'intervention. Non, derrière la tumeur bénigne, derrière la métastase. La métastase, c'est la même chose. Métastase, c'est quoi? Mais je sais pas, quand vous avez dit que la métastase, mais il a besoin de ça, le cancer, il a besoin de ça, il a besoin de ça, le cancer a besoin ماشي الكونسير بولاغ بنادم يوساد كان يبوينتيد اذا من الولاغ بنادم او لا ميتاسا سي تادير سي اون تومور كي فيان داير سي تادير بار اكزومبل اون بوين اون فام كالا اون تومور دي سان ال سي في او بيريبول لو سان اي ابري ال في ميتاستاز او نيفو دو لا سيرفو سي سا ميتاسا نو نوتر كوندويت ال كلير كونت يا اون سيل ميتاستاز سا ديبون لو نومبر كونت اون في اون اي ار ام On trouve chez un malade ou une femme, on trouve une seule métastase, c'est-à-dire une seule tumeur au niveau du cerveau. Qu'est-ce qu'on fait? Il faut opérer la métastase. Ah, vous opérez la métastase? Oui, on opère la métastase. Ça dépend de la taille de la tumeur. Si la taille elle est petite, fine, peut-être on fait une petite biopsie. Si la taille elle est importante, il faut enlever la tumeur qui est au niveau de la tête. Pourquoi on l'enlève? Parce qu'elle donne une hypertension intracrânienne. Ah. Et aussi, on ne la traite pas, on risque d'avoir un engagement et après, le malade risque de mourir. Donc, une seule métastase, il faut l'opérer. Plusieurs métastases, ça se discute.
Des fois, on choisit parmi les plusieurs, on choisit la tumeur la plus importante de taille, La plus grosse. la plus grosse, et on l'opère. Et après, il y a une radio chimiothérapie associée. قرد بروفيسور بوعيطه باش تفهم لو داك غادي تسوالين ما الا لا تيومور كي هنا الورم ما كيديوسان الجهه النظام ويقحد يقول انا بنادم ما الا يون كان الورم يقلان يسال تيومور اسيد نكس سل جراحه يسهل الماضي ما الا طاس يقلان يعني سي تيومور ملتي فوكال طاس اللي تيومور يقلان يسيفون بنادم اتخثيرم يعني تم قران ديك السن واستخدمهم لوبيراسيون وبالك لي تيومور النظام اضروح سدوا النظام لا راديو ثيرابي راديو ثيرابي شيميو ثيرابي شيميو ثيرابي كلش اكزاكتومون بروفيسور بوعيطه انا حديث ولا لو فولي ثيرابيتيك يعني امكانيه ديال العلاج ليبرتونسيون انتراكرانيان ضغاي الملف ديال العلاج يدوني كامل وذا كي ثمرتنا لا ميديسين تخدم الخطوات امقران لا في دي باجي كونتيسك يمير اين قلان يسوا خدم لان خريس كوسنا كي غير دفير يعني غتسلم اكوردوين بنادم باش تقسم التريك سي ان بو اف بور سي سامبل بصح واذا كي غادي تسوالني ميرا ولينا كي غير اكوردوين بنادم يجي لي كلش اكيد يعني واخد مره لوبيراسيون شوي با لوبيراسيون ساكي يوم في سناد لا ريكوبيراسيون باش يدير روح هذه خدمه الخدمه الناس باش هذه اللي يعني غادي يقل الحياه يسنزيك الى قلب وقت بعد لوبيراسيون بوشوث لي تكنيك تخدمهم لي تكنيك تي جديدين لي نوفيل تكنيك كو فوز يوتيليزي الى نيوروشيرجي La neurochirurgie d'abord, c'est une spécialité récente. C'est une spécialité qui est récente. Et en Algérie, c'est vrai, en Algérie, quand on dit qu'il y a une tumeur dans la tête, pour tout le monde, ce malade, il va mourir. Mais non, c'est le contraire. Il va quand pas... il ne se prend pas la tête. Donc, voilà. C'est le contraire, il ne va pas mourir. Quand on a une tumeur dans la tête, actuellement, avec les compétences et les moyens actuels en Algérie, on opère des tumeurs cérébrales, on a opéré des milliers de tumeurs cérébrales, il n'y a pas un seul malade. Et c'est notre pain quotidien. Vous dites que c'est difficile. C'est vrai, c'est difficile. C'est une chirurgie qui est lourde, mais les résultats, elle est là. Les résultats, on a des très bons résultats pour les tumeurs, soit les tumeurs bénignes, soit les tumeurs malignes, soit les métastases, soit les adénomes profondes. On va essayer d'être un peu plus technique. Achoude-bouin les nouvelles techniques actuellement. De plus par rapport aux techniques classiques. يعني نهضر قال لي في لوندوسكوبي في المنظار استعمال المنظار غير بلا ما تلم الا بنادم استخدم اوبيراسيون سي سي ديفيزون وي هضره غير دافن شتاغير بار اكزومبل لوندوسكوبي لوندوسكوبي الى لوندوسكوبي على ريفولوسيوني ان تي بو لا نوروشيروجي كلاسيك Avant, pour aller opérer un adénome hypophysaire, il faut ouvrir la tête. L'exemple de l'adénome hypophysaire. L'adénome hypophysaire. Actuellement, avec un endoscope, la chirurgie endoscopique, on fait rentrer un endoscope par le nez et on arrive. À travers le nez, on fait rentrer un endoscope à travers le nez, on arrive jusqu'à la glande. Avec une caméra, c'est d'accord. Avec caméra et tout ça. Et vous voyez sur un écran, vous êtes en train de travailler avec les deux mains comme les enfants quand ils jouent au PlayStation. Mm-hmm. Et vous allez opérer en regardant la télévision. Et vous enlevez votre tumeur sous un endoscope avec une qualité d'image elle est impressionnante, avec une facilité de manipulation impressionnante. Et on a des très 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 bons résultats pour l'endoscopie. On a 95% d'exérèse tumorale. Des adénomes hypophysaires. Et même si vous avez un adénome hypophysaire, il y a des opérations, il n'y a pas de cicatrice, il n'y a rien. Il n'y a rien du tout. On a fait un travail, quand j'ai fait ma thèse, on a fait un travail, on a calculé même le coût, le calcul du coût de l'intervention classique et de l'intervention d'endoscopie. On a trouvé qu'avec l'endoscopie, on gagne beaucoup d'argent pour l'hôpital. Et l'hospitalisation, elle est à un ou deux jours après l'intervention. Le malade. Classiquement, je suis allé Classiquement, question d'argent. Non, le séjour à l'hôpital, c'était combien de jours? Le séjour, le minimum, 5 jours, 6 jours à l'hôpital. Voilà. Actuellement, on est une journée, deux jours au maximum. Et pour la convalescence? شحال راه يقيم باش هادي وغا الخدمينس باش هادي وغا يعني بنادم طبيعي كني لا زيك لا سومان باسي جي اوبيري ان ادينو بار فوندوسكوبي كي لو ريبروندرا دي مانش ما شاء الله سي بيان اكسترودينير سا سي ليكزامبل ريسون دغا واكيست سا ميساج سي واض بالخصوص سي ثلاوين يكسع لي زادينوم ابرولاكتين
je mets l'accent sur l'adénoma prolactique parce que tas bu dès qu'il s'excède à faire chier l'amélioration est basita ou basita جدا يعني l'endoscopie يعني ثم طول الزمر البي ريتروفي لا فيرتيليتي نس من بعد على كل حال ماشي حاشا لوبيراسيون لا ندوا بالنظام لا فيرتيليتي غلوب الكاز داغ لي سين دو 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 يعني ما الا اون هيبر برودكسيون دو برولاكتين ما الا عقراك من قلا برولاكتين لي سواطاس الحياه تسبو الكاز داغ تروح تنقص يعني لامبيسونس لا جينيكوماسي يدمر لي سادم غورن دونك يعني العمليه غير تروف دي ريزولتا يعني وي وي دون يعني دي لا شيروجي دي ادينوم تروف toujours des résultats. Et imaginez les quand on appelle les acromégales. On donne de prolactine, il a les acromégales. Vous voyez quelqu'un avec un gigantisme, et vous l'opérez, et le lendemain, il commence à être, imaginez une femme. Être normal. Être normal, ça, voilà. Fait, ça fait plaisir pour lui. Ça donne ce qu'il est, la glande hypophysaire a ta simicronidex. أمكن أن دار يتسكت الهرمون يجي ويفكر ومن قال إذا دينام برولاكتين وداغن يا لسكون أبل لادينام يوزينوفيل وداغن لادينام يوزينوفيل يجي نعرف حبوي تجي يدي تسكن صوتا سعقار تمغر بنادم يمرضينا ثم الله ماشي لاج يعني يثوزين بنادم يعني ال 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 من قال كروسانس دو لانديفيدو ما إلا ثلا صوتا دينو متقرض لو Gigantisme. يعني هذا يقال نسمش طعمي مقر يعني الجداتيس مقرض يكلش. إيه c'est un géant. C'est un géant. Soit un homme, soit une femme. وقبل قبل la croissance. Avant la croissance. Avant l'arrêt de la croissance. Mais là il gémo. Mais là gémo il ne s'habille. هذا يقال هذا déformé كامل. Déformé complètement. La croménégalie. Oui. انشتا كي باش نفهمها ويداك غادي تسوالي. دغا هذي راه بروفيسور بوعيطه فيهم لو سيمبتوم ديك مشاعن سواطاس لي كريس ديبيليبسي اتا يعني ماشي اتاس بصح لا نويداك خدم دي كريس ديبيليبسي كاستيني سيزيك خدم دي ليبيليبسي كي كيديني خاطي سي ريسون vous pensez à quoi quand il y a une crise d'épilepsie récente le mécanisme de quand on a une crise d'épilepsie récente chez quelqu'un qui n'a jamais fait de crise d'épilepsie et qui a un certain âge adulte à partir de 16 ans, 18 ans, c'est un, ce qu'on appelle l'épilepsie tardive. Et quand il y a une épilepsie tardive, c'est-à-dire qu'il faut penser qu'il y a quelque chose au niveau de la tête. Et dans ce cas-là, il faut consulter chez un neurologue ou bien chez un neurochirurgien et faire une IRM cérébrale. Il se met mail là, Benadem, il a où il s'est allé les épilepsies. ومن بعد يوغا لي سعى لي زيبيليبسي بلا سبه يعني ولاش سون تروماتيزم بلا ما يغلي يا با يعني ويفهم لا وكذا ثلا الحاجه كولا غي جوسكا بروف دو كونترير يعني الا كنخمم باللي وسي قرار هذا شويه هيا انا غادي نروح على الشيخ فلان غادي نروح على القضيع انا غادي نروح على الوينات سي كي فو كي فاسيني غام الا غادي يزرى نيورولوج غام نيورو شيرجيان بروفيسور بوعيطه باش يستخدم لي رام وادي صا ما الا الحاجه نقولهاش قولها غير نس دغا قبل نكمل المسلي ذاك باش نهضر في ليبيليبسي نتبع الواحد لانيماسيون 3 دي في سنان ليبيليبسي ذيو الوطان عندها غادي يليق ومبدل الخزمه بولغن بنادم ما نهضرد افلغن بنادم ديك صحان يزبر ديني بلي ذاكس اطاس لي سيلول 10 مليون لي سيلول ومن قال لي سيلول نيرفوز نا لي نيرون لي نيرون كي شوبك انت كراسن عند يتعدى ديك السن يون كتلي الكتريسيتي ومن قار لو سينيال لا سيلول نيرفوز نا لو نيرون تسكت قريب 18 لي زامبولسيون يوث لا سكوند يمرثي لي لا كريس لي بيليبسي اوتون لاغير ادي عدير الما 500 لي زامبولسيون اي لا سكوند لي بيليبسي تزمر ادفك الفقدان الوعي نبنادم نار لا بير دو كونيسونس يزمر الاعضاء نبنادم كي غسل خباض نار سكون ابل لي كونفولسيون دي برا اي دي جامب وزارن يزمر اللي يفقد الوعي ينس نار ان ديستورسيون دي بيرسيبسيون اما اللي يقول بنادم كي الوعي ينس اللي يحوس سعقو سواطاس نار اون سونساسيون دو فاتيك انتنس اتاس الانواع لي زيبليبسي اغلان كرسن لا كريس بارسيال سامبل عندها ايلي وحريش ذا مشطوح بكل غن بنادم يكتسح كنن وبنادم ماكير هذه لي سلوعينس لي كريس بارسيال كومبلكس عندها ذا غن هذه لي حريش كان بورا بنادم على يتسح كنن وذا غن بنادم ماكير يزمر
اللي يفقد الوعي نس ويلا ذغن اينو من قار لكريز جنراليزي عندها اك اللغن بالادم يتسحكن نار لي دو لوب دو سيرفو ذكس سيني حريشم احريشم زوالو ذينو من قال فاستونيك عندها بنادم اللي يغلي ومن بعد لي مسكولينس ادو غالن دي اذقارن نار من قار لا ريجيديتي احريش وي سين ذينو من قال فاس كلونيك عندها هذه لي غون خباض يلسن بنادم دينو من قار لا كونتراكسيون دي مومبر بعد لا كريزا كي ديبيليبسي بنادم وشفالا فين عدان وزاغن ويعلي مالا اندي ريغلا نوع النظام لا كريز ديبيليبسي دينو من قار لي كريز دابسونس عند بنادم اللي يفقد الوعي نس داشو ويغلالا يزمن الحال النيس التوالين يلفراغ نار لو ريغار دون لو فيد car c'est passionnant et ben voilà quelque chose de spectaculaire de chou net demain بلي كل دا يساعدوا ولاد لي كريز اكي منو فات السبا يخدم لي كريز ديبيليبسي ديبيليبسي اكي اتروح وحاشا حلو ان شاء الله اريلين بروفيسور بايطا نهضر دف لي كريز ديبيليبسي نهضر دف كلش دا شو ثلا نقول الى يون سوال يديو سان صبحاكي سوال اكي يديو التمطوط يكزدرني مدينه الوهران نايد بلي تخدم لوبيراسيون اف الاريس يعني سوكاسن صافي واحد 6 ans يقين من بعد ضيع اولينس لي دوفني نون فويونت كشي ان طونك نيورو شيروجيان vous êtes spécialisé تخدم العمليات الجراحيه يا هل ترى السوالي وام زوالو لي زانسيدون يقين انا اني قدرات تمطو ثقير يتسيلي يعني سي كيك شوز دو روتي كي رون دون لا روتين نخاطين حاجه في السناد يا هل ترى لنا الحظوظ باش تعاود تسوالي من ضرب جديد ولا غورك ما كيستيون ديفيسيل ريبونس ديفيسيل دونك سي فري كونت فوز افي دي توت ا لير كيك شوز كي امبورطون سي دو فير ان دياغنوستيك بريكوس كونت لو بروبليم كونت اون بران لي ادينومي بو فيزير بار اكزومبل ميتنان On voit des adénomes à 5-6 cm de taille. C'est ça. Donc, quand on fait un diagnostic tardif, soit par les endocrinologues, soit par les neurologues, soit par les neurochirurgiens, comme ça, les conséquences sont importantes. C'est-à-dire qu'il y aura une baisse importante de l'acuité visuelle. Tous les métiers sont bizarres. Mais en général. Mais tu vois, hadi ضيعت كاع الرؤيه يعني elle a perdu la vision après l'opération. Ça dépend de l'évolution avant l'intervention. Ah, d'accord. Quand on reçoit un malade, il est presque en cécité avant l'intervention. Vous opérez, il peut reprendre sa vision normale. Que, comme il y a une évolution normale, il peut continuer dans l'aggravation. Et quand il y a dans l'aggravation, il devient aveugle. Mais il y a un malinus dans le post-opératoire immédiat. يعني جست بعد العمليه اسم العمليه اللي هي بور كيك شوز بصح سوالي وداغن يا هل ترى التقنيه ثقيثي جديدين سلوندوسكوبي ها نار لي نوفيل تكنيك لي زانسيدون يغير هذو غالن قليلي تاع جينيرال اون جينيرال كيس كون في اكطويلمون اون ا رارمون اكسيبسيونيلمون يا ان غرافاسيون فيزيوال ابري لانترفونسيون Par contre, on a plus d'amélioration visuelle après l'intervention. Mais ça dépend de la situation du malade, de la vision avant l'intervention. Parce que oui, pour lui, il voit un dixième, ou là, il voit à peine, pour lui, il voit. Mais quand actuellement, il y a un examen qui est bien développé actuellement par les ophtalmologues, qu'on appelle l'OCT. L'OCT avant l'intervention, quand on reçoit un malade avec une baisse importante de l'acuité visuelle, il nous pose la question, est-ce que quand j'opère, je reprends mon activité visuelle normale ou non? Avant, c'était difficile de répondre aux malades. Actuellement, c'est facile de répondre aux malades en faisant l'OCT maculaire ou bien papillaire. À partir de là, l'OCT, elle nous donne exactement la réponse. Est-ce que celui-là, il peut reprendre son activité visuelle après l'intervention ou non? Donc, on l'a fait chez tout malade qui a une baisse importante de l'acuité visuelle. Mais croyez-moi que après les adénomes hypophysaires, après une intervention... Vous avez déjà fait les adénomes hypophysaires? Oui, oui, les adénomes hypophysaires. En général, le malade reprend son activité visuelle, sauf les malades où vraiment,
vraiment il y a une détérioration visuelle importante avant l'intervention. باش تفهم وي داك غادي سوالين قال البروفيسور بوعيطه بلي ثم زوالو ما الا بنادم الا ويسوال راه مليح وقبل العمليه بلاك يعني يرجع اني لا تيمر نقر السواطاس يزمر الحال يعني اولا ينس غادي ينقص السواطاس دي شو سكي سور ما الا بنادم يعني يروح على كونسلطاسيون وقبل ولا يتسوال راه مليح اولا ينس غادي يكرز وهذه للنجاح يهضر دف يون تساوي لهم قال لو سيتي لو سيتي في يهضر لو دكتور عبد القادر ميصادي من خدم ليميسيون كونسيرنون اولين بنادم يهضر دف لو سيتي كير تساوي يقلان ثلا يعني كل لي زوفتالمولوك تساعد داغ لي نيوروشيروجيان يخد ما يسن باش يعني وداغ ميم اكيديني بروفيسور بوعيطه اين تخدم ضيا يا كان جور يعني لا شيروجي اي في يا هل ترى الحاله يا كي لا شيروجي اي في ساعد دورنا خطير ما الا خدمت لوبيراسيون خاش ما الا تحكون ملك يازما اوبتيك يعني ام كوني غندا لاني زوران ولي يزمر الحال اموضيني ولي ديني وتوالي غلا Non, la chirurgie IV, elle est, la vision elle est beaucoup plus pour les tumeurs qu'on appelle les tumeurs hypophysaires. Les tumeurs hypophysaires, il y a les adénomes, il y a les crânio-pharyngiens, puisqu'il y a les voies optiques juste à côté, donc on aurait une baisse de l'acuité visuelle. Mais par contre, les tumeurs hémisphériques qui touchent le cerveau en haut, elles ne toucheront pas la vision. Elles n'ont rien à voir avec la vision. Donc c'est les tumeurs de la base du crâne, avec une extension vers les voies optiques, qui vont diminuer l'acuité visuelle. Et l'hypophyse, c'est la tumeur la plus fréquente. Donc les adénomes, c'est les tumeurs les plus fréquentes. Donc, Homa qui font baisser l'acuité visuelle. Et quand on les opère, puisque pourquoi Homa, ils soulèvent les voies optiques. Ils soulèvent, ils compriment les voies optiques. Quand vous opérez l'adénome, les voies optiques reprennent leur place normale et leur activité normale, ils reprennent même l'acuité visuelle. Le professeur Baïta, où est le risque de là التقنيات الجديدين ما الا بنادم يخدم العمليه يعني لو ريسك يعني دو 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 داكسيدون اي فريمون انسيليفيون ضغاب لا العضيه اللي نتبع لانيماسيون 3 دي تي 3 اريدي هضرا في العلاج لي تيومور دو سيرفو كيفي برداني قلان العلاج لا تيومور دو سيرفو افري ذا مزوالو ذا شلح نار لا شيروجي إلا ذغن وفريد أداويس الأشعة نار لا راديوثيرابي نار أداويس الدواوي كان نار من قال الشيميو ثيرابي يزمر الحال إبردان أكير إسلاثا أذيلين إمي يونيس كمي الوايض نار كل فريد وحدس وباش نختار نوع العلاج أذيلير على حساب الوعرة لا تيميراكين على حساب عندي تزكا لا لوكاليزاسيون على حساب داغن النوع ينس دار لو تيب وعلى حساب الحالة أمضين العمر ينس الحالة صحينس الهدف لا شيروجي سوكسا لا تيومور غير من بعد ما يتنكس تنشقى الو عيار لانه من قال لاناتومو باثولوجي ومن بعد يزمر الحال نكمل العلاج لا راديوثيرابي لا شيميوثيرابي باش نكمل اين دي قيمن وداغن باش لا تيومور غير وتسوغالارا يعني ايفيتي لي ريسيديف اش اللي حنا لا شيروجي تزمر اتيلير السيال اوفير نار ان ليغ اقروين بلادم باش تنكس فحبوي ثني نا بار فوا اندوسكوبيك داينو من قال لوندوسكوبي نار ليكستراكسيون اندونازال سو فريدا غير يون تساويل انا نسكشم جوزارن ومضين ودنكس لا تيومور غير بلا ما نليغ اقروي نبنادم وسوقا كي كان بنادم اذي يغال ذين ذين ار الحياة نسن كلاس ذا الخذ ما ينس افريد ويسين العلاج ذينو من قار لا غاديو تيرابي نغ ذاويس الاشعة والحالة يجي تزمر أتيلي وحدس ما يلا غنزمي لا أدنكس سوش اللح لا شيروجي لا تيومور دو سيرفو نا أتكمل الخدمة لا شيروجي أبريد نظن دينو من قار لا شيميوثيرابي
يمير الهدف ينس أن في خلال دواوير أري قلعا لا تيمور كل حالات إلا قدغن أنوير لي سيمبتوم نغ الأعراض لا تيمور سيريبرال أم دواء ليبيليبسي دواء بقراح وقروي والحالة يقير لانت كران دواوير أم لي زونتالجيك لي ديوريتيك لي كورتيكويد لي زونتي إبيليبتيك يثقر أن نوكد أفو شخص الوقت يس نغ لو دياغنوستيك بريكوس على خطرش أكا كان أريلي النجاح النجاح يساوي ديagnostic precoce إيجال ديagnostic precoce ديagnostic precoce إلى قناف أطنقيل وقتيس كل حاجيل وقتيس بروفيسور بايطة كل حاجيل وقتيس ما إلا ثوفيض لا تيموري الوقتيس العلاج ينسي سهل on peut parler de guérison oui beaucoup adénomique pouphysaria de guérison le méningiome de la base du crâne le méningiome de la convexité les gliomes de bas grade rachent les tumeurs malignes on n'a pas le droit de dire guérison il est une solide au sein d'un خاصو لما يفرش ويا لي تيومور دو كران اي لي باتونسيون انترا كرانيان بصح قبل لا تفك الحصايه غير الا كي تهضر في لاس سوالاكي ليرني ديسكال يا هل ترى زمرض تخدم لوبيراسيون بار اندوسكوبي باش تسكتسم ليرني ديسكال بلا ما يحس بنادم يعني نورمال وهادي ولا الخدمه ينس خلال السمانه من بعد Oui, est-ce qu'on pouvait opérer une hernie discale par voie endoscopique? Oui. Et dans combien de temps il peut reprendre ses activités? Une hernie discale par voie endoscopique, oui, mais il y a des indications pour l'endoscopie. Il faut qu'elle soit latéralisée et une grosse hernie latéralisée, on peut l'enlever avec un endoscope. Très simple. Et il reprend son travail. Il reprend son travail. Professeur Kamel Bouhaïta, il y a des sahas à faire dans sa hernie discale Kamel. يعطيك الصحه في المجهود اللي تخدم يعني السيرفيس هناك لوبيتال دو شيرشال و زيت شيف سيرفيس لا نيوروشيرجي اللي تخدم ديرنييرمون العمليه كما قال الشيرجي اي في وداغن في النصائح في كيضا في تيومور دو سيرفو ان شاء الله هاد الليلي ذاك يعني الفرصه الاثنين المستقبل باش غادي تهضر فين النظام الى نيرو شيرجي يعطيك الصحه فيك النظام كل ذاك غادي تسولينا كاريد نبضر ثقيره بوطون بوسكي قبل ان فارق ملي تفكر لي ميل تدوير تزمر تنوان @ ntv.dz نا via le facebook votre santé sur tv4 الثفاث